Cześć i czołem. Chodź z rosołem. Fajne, nie? Nie. Jest ze mną Miłosz i Aga. Miłosz właśnie westchnął na powitanie. Westchnąłem. No, tak żałośnie. No. Znaczy z żałością. No, a ja klapsznita gram takim, nie wiem, to jest taki jakiś chrząszcz. Żuk gnojarz. Bo mi zabrali mojego soldiera. I gram żukiem gnojarzem. Potężnym gnojarzem. A Aga gra babą z kuszą. Ale on taki cyk, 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 cyk robi jak lata realistyczne, jak prawdziwy żuk gnojarz. Czekaj, nic nie ma. No, Nie cyka, tylko słychać skrzydła. no to o tym mówię. Patrz, jak są jak ty. Ale jaja. Zabij go. On jest podobny do mnie. Ej, tu ktoś ma czołg. Aha, ja tu mam takie, ja muszę w ogóle skille poznać, bo ja nie grałem tym w życiu żyjącym. Ale fajnie, walę jakieś takie cuda na kiju. Spoko, dobra. I ten mój właśnie może się zamienić w taką mniejszą wersję siebie i przelecieć tak daleko. Powinien mieć skilla w toczeniu, w toczeniu takiej wielkiej kuli z kupy. Pójdźcie sam na dół. Na dół, dobra, już idziemy. Zranili cię. Teraz tu odnawia. Aha, i wysyłam takiego małego. Nie, to jest inaczej. Ja chyba tracę HP i wysyłam takiego małego tego. Piździelca. Jestem na dole. O! Ładnie się bawicie, widzę. Biją. Bije. Ach, już nie chcę. Bij go. Bij czołg. BK, znaczy BC. O! Pierwszy zgon. Dziki gon. No lipa. Ale teraz jeszcze na tym etapie to jeszcze można ginąć. Dobra, to idę tam na dół. A on nie może na koniu, no bo tak, no bo kto widział, żeby żuk gnojarz na koniu rajtował. Ale fajny jest, spoko. O. A, zabiła. A tutaj Miłosz w ogóle król Olch, legendarny z Goethego. Dobra. Miami jakieś tam się czaje, Mimigami. Minus jest taki, że ten mój on jest strasznie ogromny i on jest łatwy, żeby go udupić. Ale coś tam prasło. A co ty tam, czy Miłosz tą lagą robisz? Tą kriką. Zbierzcie daninę, aby Siedzę. O, to chodźmy zebrać daninę. Zrobił się jakiś taki wir, jak odpływ we wannie. I co? Gdzie ta danina? No i co to jest? No zaraz. Ło! Pierło coś. No, I chodź wrogi tu, przyszli. biją się. O, ciulą. Umarłam. Zabijcie chociaż ją. No! Jest, umarto. Normalnie kojchła. Jestem niepokonana. Ej, ale teraz mogę na koniu jeździć? Poważnie? Aha, z takiego zamieniam jakiegoś w ogóle ciulika. No fajne. Nie powiem. Dobra. To jest też fajne. W ogóle ten tu ma jakiegoś Chodź, przejemy barbarzyńcę. Gdzie? Dobra, idę za tobą. A co to? Albo... Coś ty tu zrobił. I teraz przez to umrzemy. Jak to bije? No, Czekaj, jednak nie. no. Czemu ja teraz jestem sama na dole? Co? Aga, nie słychać. O, a teraz? Nie No, bardzo. Lepiej trochę. No to już nic O, nie teraz. poradzę. Na dole no to się biją. ratunku? Dobra. I ciul. A, to się takie wbijają te łone, dobra. O, przy... Nie? się pośpieszcie. Prawie umarty jestem. Ale zawans. Dobra, siadaj na konia, ja jadę się zleczyć. Wyleczyć. No,
Furgej, chroboku. Niechaj się stanie. Niechaj się stanie. No, leć się. Dobra, wyleczon. Mi już walczysz tam na dole? Walczę to za dużo powiedziane. Znaczy, jesteś na dole. Mhm. Dobra. To ja już Zamroźny tron. zmierzam tam. Uwaga, wkraczam. Ło, a tam są dwa, to ja się boję. To jest za dużo. Tam stoi czołg w ogóle taki rozdeployowany. To O, jest gracz. no, mówię. Dobra, ciulamy tego mim... Nie, czemu? O, tam go jakieś te rośliny jakieś w nim wyrosły. To moje. To dobrze, to dobrze. Jak wygląda... nie jest tak źle. Powracam z otchłani Nie jest tak źle. Aga jest? No, A, Już czas. dobra. To co, na dół? Do góry? Mi się jakaś danina. Na... dół. Nie, tam, daninę. No nie, no bo dół padnie. No, dół chodź. No dobra, niech będzie. Umiesz grać taktycznie. A, dobra, Aga, idź. Co dobra, Aga, idź. Sama nie umiesz. Jak to nie umiem? Nie wiem, normalnie. Właśnie umiem. O, zajebę bebe. A, uciekł. A, to nasze A my gry, mamy dwie na... dobra. A co się stanie, jak te 3 daniny zbierzemy? Ej, po rusku piszą. Nie wiem. To trzeba by zebrać. Bo oni nie mają żadnej jeszcze. Dobra, walimy Bijemy. wieżę. Dobra. Ciulej mu! A! Przyleciał mój ten... Brat bliźniak mroczny. Nie bij! Zabił. Wow. Nie wiem jak to jest, że ja mam więcej klatek jak nagrywam Metro Redux niż to. To jest tak wymagająca gra po prostu. Ja mam 20 klatków. Nie wiem czemu tak o, jest. Miłosz, odwróć, szybko. Odwrót. To co, mam iść tam jeszcze na dół, czy już nie? Tak, Dobra. no. Dobra, nie, jednak jesteśmy, jednak posysamy pałę zaś. Zwiększa się ta różnica. Chyba ty. Kto wybierze to? O, dobra, trzeba to wziąć, bo to chcę zobaczyć co się weź, dzieje. Idę po to. Ale niech ktoś idzie ze mną. Idę. Chodź. Ja bronię dołu i właśnie umieram. No bo tu wrogi są! Miłość! No, idę. Dobiegam. Ratuj! Ale bij go. No bije! Miłość, musisz to zebrać. Zbierz to. To jest ważne. No, zabiję go zaraz. Idź mu pomóż, Aga. Nie żyje, jak mam mu pomóc? To szybko odradzaj się. Nie. No nie! Do ciuli. Tam trzeba iść w 3 osoby potem następnym razem. Dół nam upadł. No widzę. Zamroźny tron. Zamroźny tron. Dobra, idę już. A to ma mały zasięg. To jest głupie. Tu jakieś rakiety. Dobra, nie, to jest z tym żołnierzem się grało tak łatwo. Musieli go zabrać. Twoje rany są poważne. Biegnij do studni leczenia. Dobra, pierdolłem. No, bij, nie! Zaraz go bijemy w trójkę, on nic. No bo nie wiem czemu tak jest. Oni w sumie są lepsi, ale no dużo lepsi, dobra. No musiał go wylewelować, gnój. Znaczy nie obrażając oczywiście wroga. O. O, rój szarańczy. To może być ciekawe. Walczcie dalej, a wrogowie będą ginąć. Dobra, a teraz trzeba patrzeć tą daninę. Jak się tylko pojawi, to trzeba tam lecieć. Teraz zobaczę co to jest ten rój. Aha. Latają nade mną muchy i ich żrą. Fajne. Spoko. To nie jest ultu? No tak. Danina. O, Jest, dobra, lecimy. Tak daleko. Dobra, to na koń. Śmierć żywym. Znaczy ja nie mam konia, ale... Drugie skrzydła mi wychodzą. Zaczynam Oni już działać tu na są. nerwy. No i zaraz tam będziemy, spokojnie. Gonią mnie w ogóle.
Leca, już leca. Już. O! Bijmy tego tutaj. Wzięliśmy to w końcu? Nie. Zbieramy. A, dobra, widzę. No, Tamten bo niech się pałuje. O, O, widzieliśmy? no. Wrogowie są przeklęci. Zdobyliście moją Wow, co to? Waszych Ej, tam u wrogów góry biją. To spotkał ja marny puknę dół. koniec. Dobra. A ja górę. Teraz zaczął deszcz padać i się zrobiło super strasznie i... Niechaj się stanie. Ja już jestem spokojnie. Ty mnie bijesz? Nie no, jak? Nie mogę. Lej go! Ciulej mu! Ciulej mu! Gonimy go. Dawaj. Pa! Miłość, dawaj go! Dobra. Bij drugiego. Leja. Piera mu. Ej, coś chycił mnie w jakieś chujstwo magiczne. To jakieś drzewa są enty z tego łonego. A, bo on jest tym czym ja. Dawaj, gonimy go. Ło, hopie, sam wyleciały jakieś pieruny. Niechaj się stanie. Fajny ten żuk, spoko. Klątwa przestaje działać. Oj, po klątwie. W sumie, Dobra, ciulej, wieża. Dobra, jest. Już cię wspomogowywuję. A ty jak ta maga? Puszuję Dobra. na środek. a Aga już, oni już tam puszują środek. No, No. cały That was quick. Gdzieś tam ginie w ogóle. O kurde. Dobra, albo nie wiem. A, ja zginę. Chodź. Zginęłam. Dawaj te pyrtki. Ale byłam do nich przez chwilę. Już wszyscy są na środku. Dobra, podciulać to. Nie, chodź na środek, bo... Ja? na- Dobra, już. Tu się tak diametralnie odwraca sytuacja. Ale teraz mamy już mniejszą tą. Cokolwiek każesz. Mniejszą mają przewagę. Dobra, czemu ja sobie nie wyewoluuję skrzydełek? Ciulej jej. Nie, zasadzka. It was a trap. Teraz się zaczynają te spawny. Cierpliwych ludzi. Kurde, oni już tutaj u nas. Byzuch. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Jaka rzeźnia. No ja się teraz chcę Nie, co się dzieje? Teraz się dzieją najważniejsze rzeczy, a mnie tam nie ma. Nie wiem kogo bić. Wracam z otwarcia. Leca! Już leca! Niechaj się stanie. Leca! Dobra. Coś się A walę piorunami jakimiś z nieba. Nie! A jednak. Jeśli chcecie mojego błogosławieństwa, Nie może tak być. wasza baza została zaatakowana. Kurde. Reynor chce zebrać daninę. Teraz daninę on chce zbierać? To nie jest najlepszy pomysł. Teraz dobry pomysł to jest bronić tu. No na przykład jak ja. No jak ty. Bronimy, Aga. Ja już 5 sekund. A, Nie! Może dlatego chciał zebrać. Powstałem. Czyli my teraz jesteśmy słabsi. Ta, coś w tym guście. Waszą bazę. Dobra, przyjebawszy, Teraz poznacie mój gniew. wdupiwszy. Kurde, nie, no nie! Ej, dobra. Przyszli żołnierze ciemności, przeklęci. Nasza sowa, czy co to jest za gołąb? Tutaj walczy, a to jest orzeł, Atakuje waszą bazę. chyba. Pograne. Aga, jak ty strzelasz. Zamaszyście. No spawnij mi go! no nie, chociaż jeden. No, 5 sekund, dowej.
Dobra, skończy się zaraz przekleństwo. Dobra, idę, żyję. Zaraz, Ciulać temu, Tristonowi całemu, Tristanowi, Izoldowi. ale zaraz sam Ojej. będzie. Co ja mam robić? Mam nadzieję, że się bawisz. Sam mam walczyć. No wa- O, jest miłość, dobra. W ogóle, jaki on jest... Nie! Co? Czemu? Kiedy to się stanęło w ogóle? Luz. Tak, to jest pierwszy poziom klasy ma. O, jakieś teraz się zrobiły takie nowe te No, kółeczka. Ile złota dostałem? A ja ile dostałeś złota? 1020. A czemu ja dostałem 20? Bo ja dostałem awans. Aha, dobra. No i drodzy widzowie, to był przykład jak dostać w pierdol. Żukiem gnojarzem.